الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. قال المصنف رحمه الله تعالى باب الرهن. Kita masuk membicarakan tentang masalah gadai begadai, penggadaian. Nah, semalam sudah kita telah selesai membahas tentang masalah hukum hutang berhutang. Di dalam kitab lain dikatakan haram hukumnya seseorang itu berhutang dalam keadaan inya kada terdesak dan dalam keadaan inya kadada penglihatan gasan bayarnya. Haram. Kalaunya ada penglihatan gasan bayar tapi nya kada terlalu perlu benar lawan duitnya itu makruh. Jadi berhutang tuh menkawa ketika kita perlu benar hanya berhutang dan ketika pulang kita yakin kau membayari kena. Nah, artinya berhutangnya tuh sesuai dengan kemampuan aja sampai berapa limitnya. Nah, kemudian pulang nang menghutang ini pulang haram juga menghutangi orang apabila duitnya itu dipakai untuk maksiat, judi online kah atau belanja narkoba kah, dan haram hukumnya. Nah, kemudian kalau pembahasan sebelumnya tadi itu berhutang masalah hutang piutang nih itu kadada jaminan. Nah, kalau pembahasan berikutnya ini kita masuk pembahasan tentang masalah penggadaian atau jaminan untuk hutang. Kan hikmah di balik penggadaian ini apabilanya seseorang itu berhutang lalu ada jaminannya itu nyaman bayar. Nyaman mana bayar. Kenapa? Karena ketika kada kau membayar nominal duitnya, kau dijual jaminannya itu. Nah, jaminan ini ada dua lah, bisa jaminan barang, bisa jaminan orang. Kalau jaminan barang, kita hendak berhutang 10 juta, PCX digadayakan, nah itu jaminan barang ngarannya. Nanti bilanya kada kau bayar, maka PCX dijual. Kalau jaminan orang itu misalnya Pak Poniran nih sidin kaum nih anak berhutang lawan Pak Irul. Jadi Pak Irul adalah pian jaminannya ujar Pak Poniran aja aku menjaminnya sudah. Artinya bilanya inya kada kau bayar aku jamin. Nah, itu ngarannya ada jaminan sudah. Jadi bila kaum kada kau bayar Pak Poniran nang tanggung jawab membayarkan berapa puluh juta, misalnya hutang 10 juta, Pak Poniran wajib membayarkan kepada Pak Irul itu 10 juta apabila jatuh tempo. Nah, imbah itu Pak Poniran pulang menagih 10 juta lawan kaum kayak itu. Jadi ada dua jaminan. Nah, jadi kalau misalnya ada orang anak berhutang lawan kayak apa, adakah pian jaminan? Ini sidin jawabannya menjaminakan ulun hutangi 5 juta berapa bulan, 2 bulan, setelah 2 bulan jatuh tempo kada kau bayar maka ulun tagih lawan penjaminnya ini. Penjaminnya ini bilanya ulun tagih wajib tuhnya bayar lawan ulun 5 juta. Nah, jadi urusan ulun lawan nang berhutang 5 juta ini beres sudah, kada ada urusan lagi, tinggal nang menjamin tadi berurusan pulang. Anda sudah menjaminkan nyawa jangan bari supanda artinya ajar harus bayarnya ulun kada ada duitnya lagi. Nah, paksa nang menjamin nang membayarkan dulu. Nah, dan bayarkan dulu lah kena nyawa bayar londa lah. Nah, gitu caranya. Nah, kalau gadai ini biasanya rejin di tempat kita ini banyak salah dalam menerapkan gadaian.
Orang menjulung kendaraan gesan apa ngarannya berhutang 10 juta, julungnya PCX sebuah, sekalinya PCX-nya tadi dipakainya, itu riba, itu dosa besar, itu dosa nang kada kerasaan. Karena barang siapa yang mengambil manfaat dari hutang itu termasuk riba. Jangankanlah masalah gadai begadai, misalnya kayak ini, kaum minjam duit lawan Pak Poneran berapa 10 juta misalnya, sekalinya Pak Poneran nih kaum kaukah ikam ke rumah membantu aku nih Mbak Ruah malam ini Mbak Haul misalnya, kaukah membantu, wah langsung aja kaum nih. Kenapa? Karena ada hutang ngalih kita ya kalau lah ada hutang. Nah lalu Pak Poneran ini mengambil kesempatan untuk menggunakan jasa si kaum ini, tenaga kaum ini tanpa dibayar, itu termasuk riba tuh. Mengambil manfaat kepada orang lain, yang orang lain ini sebenarnya ada hutang lawan kita, lalu tunduk lawan kita, lalu ini digunakan, dimanfaatkan, itu termasuk riba juga. Makanya orang Bahri itu zaman sahabat, zaman tabiin, ketika misalnya orang ini ada hutang lawan sidin, itu setelah hutang tuh putus hubungan dulu, jangan ada sawat berhubungan membantu kita minta lawan inya bantuan, jangan. Kenapa? Karena mereka takutan kalau inyang ini membantu lawan kita itu nanti gara-gara ada hutang lawan kita, akhirnya inya membantu, itu riba tuh. Karena itu bila inya membantu langsung aja dibari duit gitu nah, supaya sebagai upah, asal jangan tamakan nang kada halal, terpakai jasa orang nang kada halal. Apalagi ini misalnya barang gadaian, jelas benar ya kalau lah dipakai itu riba sudah, walaupun ampunnya mengizinkan, ojar ampunnya pakai hapian, inya menyuruh memakai itu pastinya kada nyaman ya, inya tahu hutang 10 juta disuruh misalnya makai PCX-nya tadi, ini pasti hati ada kerja, ulun rela, ulun kada apa-apa pian pakai, tetap itu riba. Kada kalau dia apa-apa lagi sudah tetap riba. Kenapa? Karena setiap jadi ini tidak ada urusannya dengan masalah rela atau kada rela, kada ada urusannya. Bila menghutangi orang, mengambil manfaat kepada orang itu riba sudah. Rela kada rela, apalagi nang anehnya lah zaman sekarang orang menggadaikan rumah aja lah. Orang menggadaikan rumah lawan pian berapa 50 juta 2 tahun. Kena ulun diami jual rumahnya itu. Mbah itu ulun bayar pulang ke pian sewanya 500.000 per bulan. Itu kada boleh, itu haram hukumnya. Bilanya ini anak mendiami silahkan diami, kada apa-apa, kada usah bayar-bayaran. Ini hutang yang penting sertifikat kita urus ke notaris. Bahwasanya ikam ada hutang lawan aku 50 juta, kita urus ke notaris, sertifikatnya aja nunggu ambil. Nah bila sampai 2 tahun kada kau bayar 50 juta hanya kita jual. Nah gitu, di sini ada kena penjelasannya. La yasihu illa min mutlaqit tasarrufi bidainin lazimin kasamani wal qardi. Gadai menggadai artinya memberikan suatu barang sebagai jaminan apabila kada kau bayar utang. Ini kan gadai menggadai ngarannya nih. Ini kada sah kecuali dari orang yang hak bertindaknya itu bebas. Macam ulun kan, ulun ni lain budak, ulun ni lain kenanakan, ulun ni lain orang gegilaan. Ini kan hak bertindaknya nang kada kau bebas tu, satu kenanakan, nomor 2 orang gegilaan, nomor 3 budak. Ini kan kada kau bebas hak bertindaknya atas hartanya. Nah kalau kita kan bebas, nah artinya kita bebas menggadaikan apa nang milik kita. Nah imbah itu pulang bidainin lazimin, dengan hutang yang sudah pasti, kasamani wal qardi, seperti jasidin, harga barang yang belum dibayar tapi sudah serah terima. Ini kan tuh hutang ngarannya nih. Misalnya aku nih perlu pangnah jar, macam Pak Irul ini kan ada kontraktor datang kemudian memesan semen berapa, aku memesan semen lah lawan ikam
500 sak gasan pembangunan anu gedung apa misalnya perkantoran di anu sini di mana di gubernuran, gedung misalnya Kanwil Kementerian Agama, jadi mesan semen non Pak Irul 500 sak. Imbah itu pulang mesan apa lagi, mesan keramik, mesan segala-galanya. Nah ini serah terima barang sudah, tapi bayaran belum. Nah lalu ujar kontraktor, nih aku menggadaikan lawan nikam lah sebagai pembayaran surat rumah. Misalnya rumahnya nih harganya 2M, kemudian Honda Brio harganya 200 juta. Nah ini kugadayakan. Nah ini sah sebagai apa? Sebagai jaminan karena kada kau bayar lagi, karena kontraktor ini kan biasanya banyak berhutang juga. Apalagi nang melawan pemerintah ini mun kada cair hanya kau bayar barang. Jadi nah ini jaminannya, ambil surat tanahnya ini, surat rumahnya ini, anu BPKB mobilnya, nah ini mobilnya ambil. Nah sebagai jaminan dulu, nanti bilanya sudah bayar pemerintah nang pembangunannya nih, nah, hanya kau bayar lunas hanya bisa diambil jaminannya tuh. Nah itu namanya hutang dari barang nang sudah diterima. Inya kada kau lunas bayar barang satu. Nah ini boleh tuh gadai begadai. Baik itu pulang wal qardi atau hutang biasa. Kaum pikiran berapa? 10 juta. Ujar kaum, kenapalah jaminannya kaum sepeda unta. dijadikan kaum mana jaminan atau berhutang 1 juta. Nah, lalu misalnya kan sepeda unta dijadikan jaminan nih. Nah, ini bisa. Atau biasanya ada namanya disebut di dalam kitab fikih itu rahan qahri. Ada rahan qahri itu artinya jaminan nang, bahasa kitanya itulah jaminan secara dipaksa, itu rahan qahri. Contoh misalnya kayak ini nih, kalau jas ini kan biasanya kalau orang bola jas itu 2 jutaan ya kalau upahnya, lalu kita menukar kalau usah jas apa HP aja ini, nah HP ini harganya 1,5 juta misalnya, lalu rusak. Kemudian setelah rusak dibawa ke ponsel, berapa kira-kira baiki jar diperiksa-periksanya nih. Oh sekalinya ini IC-nya rusak pian, membaiki bisa 250 ribuan. Nah kayak apa, tinggal aja sudah tinggal. Dibaiki akan oleh paman HP tadi serpisan baik HP-nya. Nah ini kan duit si paman HP di HP ini ada berapa? 250 ribu. Duit pian di HP ini ada berapa? 1.250.000 misalnya. Tak banyak duit pian pada duit paman HP, karena paman HP membaikiakan alatnya dan upahnya tuh 2,5. Tetapi pian kada boleh mengambil barang ini, padahal ini barang milik pian, tapi pian kada boleh mengambil ini kecuali bayar dulu 2,5. Bilanya misalnya kada bayar, boleh tuh toko HP tadi menahan barang supaya kada dijolong kepada pemiliknya, boleh. Ini namanya rahan jaminan untuk inya bayar utang 250 ribu. Awihulu ilal luzumi kasamani fi muddatil khiyar, atau hutang yang membawa kepada kepastian. Jadi tadi hutang barang nang belum terbayar, barangnya sudah diambil. Ini bisa menggunakan jaminan misalnya rumah, mobil dan sebagainya. Atau hutang yang membawa kepada kepastian seperti pembayaran yang ditunda di dalam masa khiyar. Contoh misalnya kayak ini, ada orang nang hendak misalnya menukar mobil, berapa gerang mobil ikam nih, 150 juta aja. Nah lalu inya ini kawakah dulu kita khiyar. Di dalam jual beli itu kan ada akad khiyar ngarannya, artinya minta waktu sampai 2 hari atau 3 hari, batasnya 3 hari aja, batas maksimal 3 hari aja. Minta waktu jadinya 2 hari. Nah ulun mencobai motor pian dulu kan, membawa-bawa ke sana kemari. Ayo kada bapak. Nah
cuman ulun kada bayar apang dulu 150 jutanya tuh. Namun pian handak nih jaminan sertifikat rumah ulun, kita kan notaris mau urus jaminan sertifikat untuk pembayaran apa, pembayaran anu nih, jaminan dulu hutang ulun non pian 150 juta hendak menukar mobil. Nah itu boleh juga kayak itu. Nah setelah 2 hari dipakai kada cocok boleh kakan kada apa-apa, kada jadi gin ulun menukar anu nah menukari mobil pian asa kada cocok, bini ulun kada cocok juga kada apa-apa, itu memang kayak itu caranya jual beli syariat, dipakai 2 hari dulu atau 3 hari, bilanya kada cocok boleh dibulikakan, kada jadi nukar, bilanya jadi pang nukar ya bayari, bilanya jadi nukar dibayari. Nah dibayari 150 juta sertifikat tadi diambil. Nah fa'ilam yalzamhu dainu ba'du mislu ayarhana ala ma sayuqridu lam yasih. Apabila hutangnya kada pasti, ini kada sah jaminan. Misalnya kayak ini, aku ada bisi kendaraan lah jar Vario 150. Nah ini jaminannya aku hendak berhutang lo nikam anu 5 juta. Nah ini jaminannya nah anu Vario 150, tapi kenapa jar sebulan dulu nang aku terpakainya duitnya. Nah jaminannya sudah dijulung nih sah lah, kada sah. Kenapa? Karena hutang yang ada jaminannya itu harus hutang nang bujur-bujur pasti dan sah, baru jaminan sah dijulung. Artinya berhutangnya dulu hanya jaminannya bedudi, bukan jaminannya bedahulu hutangnya bedudi, kada. Ini hutangnya dulu disahkan dulu hutangnya, hanya jaminan dijolong atau jaminan ditampayakan, bukan dijulung lah. Karena mau dijulung tuh kita dipakai oleh ampun nang mau hutangi. Jadi misalnya jaminannya kendaraan, itu kendaraan tuh misalnya diandak di wadah siapa, kena ada di sini keputusannya. Wa syartuhu ijabun wa qabul, dan syarat sah penggadaian ini adalah adanya ijab dan qabul. Jadi pertama dulu aku bawa hutang panglawan nikam nah 10 juta jaminannya sepeda motor Vario. Ya, nih duitnya 10 juta Nah, aku terimalah sepeda motor Vario ikam ini. Nah, itu sudah jadi sudah. Nah, cuman diterimanya ini nang kayak apa kena? Wala yalzamu illa bil qabdi bi idznir rahini fa yajuzu lirahini fasquhu qabla al qabdi. Nah, dan tidak pasti artinya kada sah gadai menggadai ini kecuali terjadi serah terima dengan izin si penggadai. Jadi kayak inilah, si penggadai ini hendak berhutang 10 juta, membawa kendaraan Varionya, lalu setelah itu nah ini duitnya 10 juta, mana Varionya, hadang dulu jalan anu nih, bilanya kada ada izin dari pemilik kendaraan Vario tadi itu kada sah. Jadi harus ada izin dari si pemilik, kemudian baru diserahkan baru terjadi serah terima kepada pihak yang menghutangi. Nah wa idza lazima, apabila sudah sah penggadaiannya, sudah sah hutang piutangnya, sudah sah, nang berhutang menjulung PCX, nang menghutangi menjulung duit 15 juta, nang berhutang mengambil duit 15 juta menjulung PCX sebagai jaminan, nang menghutangi sudah menerima dan menjulung duitnya tadi, ini sudah lazim nih, sudah pasti dah. Nah, apa ini tafaqa ayyudha inda ihdahuma aw salisin wudhi'a. Apabilanya keduanya sepakat maandak barang gadaiannya tadi di mana. Nah, maka diandak di situ. Jadi ujaran nang memberi hutang 15 juta kayak pemun PCX nyawa ni andak wadah hendak aja sebagai jaminan. Ulun kada setuju jar. Ulun hendak PCX ini udah ulun aja, nya boleh. Nah, atau misalnya diandak nang nyaman kita supaya jangan kada ada masalah, andak di wadah orang ketiga. Yang lo wadah siapa? Wadah Pak Poniran aja gin andak jar Honda PCX-nya. Nah, sebagai apa? Jadi Pak Poniran ini sebagai orang nang adil menjaga akan barang gadaian tadi. Siapapun dari kedua belah pihak hendak mengambil barang gadaian tadi kada boleh, kada diperbolehkan. Jadi andak di rumah sidin.
Bisa. Jadi di sini ada 3 alternatif lah. Bisa barang gadaian itu diandak di rumah ampunnya juga. PCX tadi tetap berada di tangan orang nang berhutang juga. BPKB-nya aja nang diambil oleh si nang menghutangi. Bisa juga PCX-nya berandak di tangan orang nang menghutangi tadi, BPKB-nya tetap dipegang oleh si pemilik. Bisa. Atau bisa juga BPKB lawan PCX-nya diandak di orang ketiga nang tidak ada hubungannya dengan transaksi mereka berdua. Itu bisa. Jadi pada intinya barang gadaian itu hanya sebatas jaminan. Itu kepemilikan masih dimiliki oleh aslinya, yaitu orang yang berhutang 15 juta tadi. Nah, yang si anupang yang menghutangi ini ada kepemilikannya juga ada di situ, haknya apa? Haknya tuh menghutangi, duit hutangnya tuh haknya. Jadi pada barang gadaian tuh ada juga haknya. Jadi dua-duanya sebenarnya punya hak. Cuma di antara dua ini siapa nang boleh memakai? Nang boleh memakai itu hanya pemilik asli. Jadi kalau pemilik asli misalnya hendak memakai PCX-nya ke sana kemari itu boleh. Kan apa-apa, itu kan sebagai jaminan. Cuman kalau memakainya nanti ada merugikan bagi orang nang mau hutangi itu jangan. Nah ini kena diambil oleh orang ketiga kena nih, orang ketiga ini nang melarang. Jadi nang paling nyaman barang gadaian ini diandak di orang ketiga tuh paling nyaman sudah. Nah, wa illa wada'ahul hakimu inda adzin, apabila tidak ada kesepakatan bang barang gadaian ini kada hendak ulun andak di wadah nang menghutangi kena dipakainya, kasihan nang memakai ini katakan hukum riba, kena kan mengambil manfaat dari barang hutangan. Atau misalnya barang gadaiannya diandak di pemilik aslinya, kena kalau pemilik aslinya ini teledor memakai rusak, kena kada kau dijual lagi, anuam tertahan kada kau bayarnya hutang. Nah baik andak siapa kada ada kesepakatan, di orang ketiga pun kada ada kesepakatan juga, maka diaduakan ke hakim, kemudian barang gadaian itu nanti dijulung inda adlin kepada orang yang bisa dipercaya, guru kah atau polisi kah misalnya nang menjaga akan barangnya tuh bisa ke situ. Nah ini cara meletakkan barang-barang gadaian. Jadi pada intinya barang gadaian itu sebatas jaminan saja. Nah wa syaratul marhuni ayyakuna ainan yajuzu bai'uha. Adapun syarat sah barang yang digadaikan, yang dijadikan jaminan terhadap hutang, itu jasidin adalah barang yang sah dijual. Barang yang sah dijual, amun misalnya baras sebuting dijadikan mana, atau emas 0,0,0 kan 0,00001 gram jar, itu sahlah dijual. Itu kan sah dijual ya Allah, kan berharga sama sekali. Orang ada tuh bisi emas nih hadiah giveaway kah 0,005 gram, dibawa ini aja, ini kan ada manfaatnya juga emas nah halus beneng ini, artinya paling berapa ada 2000 bener dihargai gitu naik anu halus bana emasnya. Nah ini ngarannya biar sah dijual tapi kehalusan bana kada kawa juga, kada kawa. Nah macam misalnya mun kawa tuh lah barang nang digadayakan tuh harganya di atas daripada hutang. Jadi mun inya berhutang 10 juta, nah barang nang digadayakan tuh paling kada benar harganya 12 juta. Jadi ketika misalnya jual betimba itu 10 juta langsung lunas ya Allah hutang. Berhutang duit 200 juta jaminan rumahnya tuh harga 300 juta, itu kawa nang rugi itu ya berhutang duit. Banyak banget tuh kejadian penipuan di daerah Handil Bakti itu. Nah dahulu tuh sertifikat tanah nang dipalsukannya berhutang ke bank mau hutangi 500 juta, sakanya dilihat di tanahnya nang paling payu berapa ada 100 juta gini orang berpikir anak menukari. Nah itu banyak tuh nang penipuan dahulu tuh. Nah wala yanfaqu min ar-rahni syai'un hatta yaqdiya jami'ad dain. Nah kemudian jasidin kada boleh satu pun, dan
tidak boleh ada satupun yang terlepas maupun yang terpisah dari barang gadaian itu sampai lunas semuaan hutang. Maksudnya kita menggadaikan misalnya telah PCX tadi. Nah, kada boleh misalnya dari PCX itu ngapain kita ambil bannya itu kada boleh terpisah. Pokoknya harus sempurna, kada boleh diapa-apai sebelum hutangnya lunas. Hanya boleh, mohon maaf ya ulun hendak memvariasi jamu PCX-nya nah kayak apa. Artinya kada boleh dulu lunasi dulu hutang, memvariasi 2 juta baik bayar hutangnya 2 juta daripada memvariasi. Walaysa lirrahini ayatasarrafa fihi bima yubtilu haqqal murtahin kabai'in wahibatin. Dan kada boleh bagi orang nang menggadayakan PCX-nya tadi, pemilik PCX nang berhutang duit 15 juta lalu menggadayakan PCX-nya tadi, nah itu kada boleh inya menggunakan PCX-nya tadi pada perkara-perkara yang bisa membatalkan hak orang yang menghutangi. Si A menghutangi si B 15 juta, si B ini menggadayakan PCX-nya. Nah lalu ujar si B, kawakah aku minjam PCX-nya? Sekalinya si B ini hendak menjual, kada boleh itu, kada sah penjualan PCX itu, kada sah. Karena di situ ada hak orang nang menggadaikan. Itu dalam hukum agama penjualan PCX itu kada sah karena bisa membatalkan hak orang nang menghutangi tadi. Atau memberiakan kada sah. Kubariakan aja nih PCX ini kau si anu. Nah itu kada sah juga pemberiannya karena di situ masih ada hak orang nang menghutangi. Jadi semua barang nang ada hubungannya dengan gadaian itu kada boleh sama sekali digunakan untuk dibariakan, untuk dijual, kada boleh. Aw yang kusuki matahu kalau besi wal wat'i, atau barangnya tadi kada dijual, kada, cuman ini bisa mengurangi harga pasaran. PCX misalnya harga pasarannya tuh 20 juta payo, 20 juta payo. Kemudian dipakai ulun minjam PCX kawakah hendak ke mana? Ulun hendak ke Peramasan ya. Nah, Peramasan itu kan mengarahnya nih ngeri itu jalannya tuh. Ya kawan ulun adanya KKN ke Peramasan tuh bepario. Pas bulik dari KKN parionya bekukus langsung paksa turun mesin di bubut. Nah, PCX pun sama. Lalu misalnya hendak dipinjam ke Peramasan situ, ini jangan dibubut nih PCX-nya nih, bilanya dibawa ke situ. Nah, ini bilanya sudah turun mesin dibubut itu kan turun harga. Biasanya kalau sudah dibubut tuh ini makan oli terus. Akhirnya pasarannya kada sampai lagi 20, tinggal 12 juta aja lagi. Nah, ini merugikan bagi si nang menggadai tadi, nang menghutangi 15 juta, amun PCX-nya jadi rusak paling harganya 12, ini nombok 3 juta kena mun dijual. Nah, ini jangan diseden. Wal wat'i, atau diwata, disetubuhi. Ini misalnya orang bahari itu kan ada bisi budak. Budak ini dijadikan sebagai jaminan hutang. Nah lah, nih ada bisi budak jariah, nah anda berhutang lawan nyawa 1 miliar, kawakah menghutangi duit 1 miliar? Karena kan harga budak itu pian larang. Harga budak itu biasanya rejin sampai 500-600 dinar. 500-600 dinar itu bisa duit kita sampai 2 miliar lebih, kata nah 2 miliar lebih. Lalu si budak ini dijadikan budak bebinian, dijadikan jaminan sebagai apa? Sebagai hutang. 1 miliar berhutang. Nah, bilanya ndak ada kau bayar, ambil hak budak nih, gesan nyawa, atau kita jual budak nih, gesan bayar hutangnya wajar. Sudah, sekalinya napa ditutuinya budak nang jadi jaminan nih kada boleh nih. Haram hukumnya. Kenapa di sini ada hak orang nang menghutangi tadi? Karena bila sudah ditutui ini kan mengurangi harga. Bila sudah ditutui ini mengurangi harga. Apabilanya hamil ini kada kau lagi di apa-apa, kada boleh dijual lagi.
Karena bilanya misalnya budak binian, bilanya dihamili, itu hamil anak tuannya. Bila hamil anak tuannya, maka budak ini kada boleh dijual, kada boleh diapa-apai. Nanti setelah tuannya mati, inya merdeka. Itu kan kayak itu hukumnya, hukum budak. Nah, jadi kada boleh ditutui, jangan ditutui-tutui. Bilanya masih jadi jaminan anu hutang tadi. Nah, wa yajuzu bima la yadru karukubin wasukna, dan boleh orang nang menggadai ini inya memanfaatkan barang gadaian itu bagi pemanfaatan nang kadada memudaratkan kepada barang. Jadi di sini nang memanfaatkan barang gadaian itu nang boleh itu orang nang menggadaikan, orang nang berhutang, pemilik aslinya, bukan orang nang menerima gadaian. Macam ulun menghutangi kaum ni menyandakan rumah, najar kaum ulun sandakan rumah ulun, nah ini sertifikatnya kita ke notaris, saya sudah berhutang 200 juta, ulun hutangi kaum 200 juta. Bolehkah ulun memanfaatkan rumah gadaian tu? Haram hukumnya, kada boleh, itu riba. Nah, mun kaumnya pang memanfaatkan rumahnya, mendiaminya, kemudian inya masih berdiam di situ, itu boleh, kada apa-apa. Karena kan mendiami rumah itu, malah rumah apabila kada didiami akan jabuk, akan menjadi rumah nang horor. Jadi diami aja situ, kada apa-apa. Bayarkah kaum bayar sewanya? Kada boleh. Bila wani menerima sewang itu jadi napa? Jadi riba ngarannya. Atau ada juga orang wah ini pulang menggadaikan rumah, lalu rumah itu sertifikatnya di tangannya, rumah nang digadaikan itu disewakannya ke orang lain, itu bayar sewanya ke inya. Ini makinnya haram benar, haram. Nang ampun rumahnya aja tuh mendiami lalu bayar sewa ke inya, itu haram makinnya nang kayak itu tadi sistem penggadaian. Jadi ampun rumahnya boleh, dan inya nang paling berhak tetap mendiami rumah itu. Bilanya sudah 2 tahun kada kau bayar lagi nang 200 juta itu, hanya rumahnya disita, dijual, dilelang, lalu dibayarkan ke hutang. Misalnya kayak inilah, harga rumah itu 300 juta, ternyata kaum tadi berhutang 200 juta, lalu harga rumahnya payu 300 juta, nang kayak apa? Ulun hanya wajib mengambil, dan ulun boleh mengambil tuh 200 juta aja. 100 juta pang nilabihan kemana dijolong? Ya ampun kaum. Macam PCX tadi, misalnya kan, nah ujar kaum, nah ini PCX ulun gadayakan non pian, nah ulun nak berhutang 15 juta, ya sudah berapa bulan? 3 bulan. Setelah 3 bulan kaum kada kau bayar, PCX dijual 20 juta payo. Nah ulun tahu apa kaum berapa tahu hutang? 15. Ulun julung apa angsulan daripada tadi PCX payo 20, berarti ulun hanya wajib mengambil 15 juta. Nah 5 juta julung ke kaum angsulannya. Kayak itu caranya. Lain kayak bang wahini mah ambil, ya Allah, ngeri benar. Ada ulun baca di berita-berita, saya utang cuman 150 juta ke bank jar. Sekalinya sudah 2 tahun kena kau bayar, rumah nang harga 400 juta disita bank. Padahal hutangnya berapa? 150. Rumah nang 4,5 disitanya, diambilnya berataan. Ini jadinya miliknya. Ketika payo nih, bang berjual rumah tadi, payo misalnya berapa? 300 juta. Ini hutangnya 150 aja, harusnya 150 tuh bang maangsul tuh dijolong ke pemiliknya. Ini kada. Nah ini jahatnya orang ini. Nah kita jangan sampai tamakan harta orang sedikit pun. Nah kemudian wala yajuzu rahnuhu bidainin akhar walau indal murtahin, dan kada boleh juga pulang orang nang menggadaikan nih. Misalnya tadi si kaum lah menggadaikan PCX lawan 15 juta, sudah sekalinya kau bayar kaum 10 juta aja, kau bayar 10 juta, bilanya belum lunas kada boleh diambil tuh dari pihak ketiga, misalnya diandak PCX-nya, bilanya belum lunas kada boleh diapa-apai dulu PCX-nya. Hanya 5 juta lagi hutang nih, sudah
bilanya kada kau bayar jual, ya Allah jual PCX-nya 20 berarti 5 juta ulun ambil, 15 juta ulun angsul lawan kaum. Nah cuman di sini Jasiden 2 bulan kemudian kaum ini perlu duit pulang 5 juta aja belum lunas, anak berhutang pulang, anu ulun berhutang pulang lah jaminannya PCX semalam juga kayak apa ulun berhutang pulang 10 aja na pulang jar nang semalam duit nang semalam nih tak pakai pulang. Nah nang kayak apa kada boleh, jadi kada boleh nang sudah dijadikan jaminan belum lunas dijadikan jaminan pulang untuk menambah hutang walaupun sudah bayar tadi separuh, kada boleh, harus cari jaminan lain. Apa jaminan lain? Misalnya Supra ya Allah. Nah Supra X misalnya pulang, nah itu boleh. Nah walaupun Jasiden kepada orang nang menerima gadaian ngitung-ngitung juga kada boleh. Nah ada orang wahinilah nang loco lagi dan itu haram bang dilakukan. Inya ini sudah menggadayakan, nah ya, makanya bilanya sudah ada orang menggadayakan kendaraan itu lebih baik kendaraan gadaian itu andak di wadah kita aja, karena menandak di wadah orang nang berhutang ini kena kalau kahulun berhutang 15 juta PCX-nya nih jaminannya ya sudah wadah ulun aja lah anak PCX-nya apang dikitab kayak itu jangan bagusnya sudah nih sekalinya PCX tadi juga dijaminakannya pulang ke orang berhutang pulang 15 juta ini kan boleh haram hukumnya double atau sampai di 5 rangkap ya Allah 5 ikung 15 juta 15 juta jadi PCX-nya nih ampun orang berlima nang gadaian tadi itu kada boleh, jadi satu gadaian satu orang kada boleh deh dua lebih kada boleh. Nang paling bahaya lah apa ngarannya nih lah nang anu semalam tuh ulun sedikit lagi tertipu anu jar assalamualaikum guru jawabnya pian adakah anu apa pian mencari rumah kah jar gasan menggadai ulun apa ngarannya nih aneh ulun guru ada aja anak menggadayakan rumah ini anu lawas mana sudah kada ditinggali jadi perlu ulun perlu duit artinya 20 juta menggadayakan setahun aja artinya jar. Jadi ulun periksa nih sekalinya rumah itu kreditannya sudah jalan 7 bulan. Nah banyak kreditan itu 20 tahun tuh kreditan sudah jalan 7 bulan, jadi ulun paham gitu. Nah orang ini bukan hendak menggadayakan, ini tuh hendak lari ya kalau nah supaya mengganti take over DP gitu. Nah hendak lari jadinya kada bayar lagi 20 juta tuh di tangannya sudah kita nang mau nih diambil bank kan duit kita hilang orangnya ini mbak anu. Nah itu banyak wah ini. Dan pernah kejadian semalam tuh ada mobilnya nih digadayakan jar sekalinya mobilnya ini masih kreditan pada diambil debt collector berapa 50 juta kah hanya menggadayakan sekalinya ini hanya bayar 3 bulan 3 bulan bayar 4 juta 12 juta aja lawan DP misalnya 20 berapa 24 juta aja ini kita digadayakannya ke orang tuh 50 juta orang ini ngaran expander hanyar lah banyak benar sekalinya nih BPKB-nya kami sita artinya aja kenapa kami kan menjolong karena ini menggadayakan mobilnya aja dipakainya 2 bulan dapatnya debt collector lah ini mobil anu pak aja mobil kreditan kada lunas lagi nya sudah 2 bulan jangan nunggak nah habis ya kalau lah jadi mun hendak menerima gadaian ini kita jelas dulu BPKB-nya ada STNK-nya ada. Nah lalu kita periksa ini motornya nukar di mana apa segala macam kreditan kah lunas kah bilanya kada lunas jangan wani-wani pian menggadai jangan wani-wani. Nah wa anar rahini mu'natur rahni wa yalzamu biha siyanatan li haqqil murtahin. Kemudian bagi orang yang menggadai ini dia diwajibkan menanggung biaya-biaya pemeliharaan barang gadaian. Kan barang gadaian itu ada pemeliharaannya. Misalnya ini menggadaikan mobil Avanza 50 juta. Nah, pemeliharaannya itu mulai dari olinya, mulai dari akinya, mulai dari minyaknya kan misalnya lah Avanza satu dijulung diandak di rumah orang nang mau hutangi. Nah aku hakon mau hutangi ke 50 juta Avanzanya andak sini di rumah sini kan aku pakai karena aku tahu hukum artinya bilanya aku wani memakai yang ini itu napa
pacangan riba nih, jadi hukum riba. Cumalah mohon maaf aja, artinya apan saikam nih seminggu tuh harus 2 kali dihidupi ya Allah lah. Amunnya mobil semingguan kali dihidupi akinya bisa hancur. Nah untuk pemeliharaannya kena aku minta lawan ikam minyak kena 5 liter saban 2 liter lah ikam isi akan saban minggu gasan memanas-manasi lawan gasan menjalankan maju mundur aja supaya ban itu kada lengket dan sebagainya. Itu aja kan untuk apa, untuk pemeliharaannya itu aja. Bilanya perlu oli diganti-ganti olinya misalnya. Nah itu siapa ampunnya, orang nang mengampun pemilik mobil nang masih wajib membayar biaya maharagu barang tadi. Nah kenapa? Karena inya wajib melakukan itu untuk menjaga hak orang nang menghutangi 50 juta tadi, hak orang nang menerima gadaian. Karena apabila misalnya kendaraan yang ini rusak, ini ngalih mana jualannya. Walau zawaidu kalabanin wasamaratin, dan bagi orang nang menggadaikan artinya nang berhutang ini boleh mengambil hasil-hasil dari barang gadaian itu seperti susu. Contoh misalnya inya menggadaikan sapi nang susu. Nah untuk pemeliharaan sapi ini itu diwajibkan kepada pemilik sapi juga, karena ini menjaga hak orang nang mau hutangi. Nah ulun dak botang lawan pian 10 juta jaminannya sapi sudah. Nah sapi ini siapa nang maharagu? Apakah orang nang menghutangi 10 juta tadi nang maharagu atau pemiliknya juga? Nah nang wajib maharagu tetap pemiliknya, bukan orang nang menghutangi. Sapinya anak sini aja lah jar. Kada ada kewajiban orang nang menghutangi ini maharagu sapi. Jadi mun dibiarkan sapinya kelaparan mati kan nang mana juga nang rugi ya kalau. Jadi ini tetap nang berhutang nang ampun sapi nang berhutang tadi nang maharago. Nah lalu inya mencariakan rumputnya. Nah kemudian inya boleh mengambil manfaat, misalnya sapinya bersusu lalu susunya tuh diparah, boleh diambil susunya tuh oleh nang ampunnya. Tapi kalau susunya diambil oleh nang mau hutang kalau boleh tuh riba, tuh ada ribanya. Segelas saja susu tuh misalnya diambilnya tuh riba, ada boleh. Walaupun misalnya dibari ya kalau lah, naji ini ada susu sapi gadaian pian jaya, nah ulun bari lawan pian. Nah itu nah kayak apa tuh riba kah kada? Nah di sini ada pendapat ulama dua lah. Ada ulama yang mengatakan kalau misalnya manfaat yang dihasilkan dari barang gadaian yang tidak ada tidak ada urusannya dengan barangnya, artinya dengan dagingnya, susunya itu kan terpisah tuh. Nah cuman tadi karena ampunnya ini boleh mengambil manfaat, lalu ampunnya memberi ke kita itu ada apa-apa, asal jangan kita nang minta sapinya ini bersusu benar lah jar. Nah kalau kita bilang nyomar anda minta setengah ember aja, nah itu batu riba tuh. Tapi kalau misalnya kada ada istilah minta, kada apa-apa, halal aja. Nah wasamaratin, dan buah. Kalau misalnya menggadayakan kebun durian kebun duriannya 50 buting, pas musim durian sekalinya nang ampun gadayan ini nang bolehkah nang menggadayakan masih nang pemilik durian tadi nang berhutang tadi boleh lah memanfaat, boleh dijualnya, boleh, kada apa-apa. Kada berbagi lawan nang mau hutangi ya memang seperti itu anunya caranya. Tapi kalau misalnya ujar ampunnya, wah jar pohon duriannya ini banyak lah kena lamun musuh banyak anu aja sekitar 3.000 anunya jarana pengarannya buahnya tuh 3.000 buting lebihnya aja lagi. Kalau kena ada 100 buting kena mah antari kena ada 100 lah. Nah itu riba tuh, riba. Tapi kalau nang kadada hubungannya apa-apa, tiba-tiba mah antari assalamualaikum, waalaikumsalam, ulun nak beri durian non pian 10 buting ya kah, lalu bekesah ini durian nang pian gadai semalam nih dia ajar wah banyak lah buahnya jar. Nah selajur 10 buting memberi durian, selajur bayar karena buahnya misalnya 5.000 buting, berapa tuh payonya 1 juta, sidin tuh hutang 20 juta aja ya kalau lah. Jadi pas datang ke rumah haji nang mau hutangin, nah ulun hendak mengambil sertifikat kebun durian ulun non pian. Nah ulun selajur nak bayar hutang 20 juta non pian.
Nah salahjur ulun memberi pian nah sepekap durian cara misalnya itu kada apa-apa lah, itu malah abdul benar. Nang paling abdul adalah orang nang bayar utang nang caranya dengan cara nang bagus, membayar utang nang pokok dulu 20 juta, memberi durian pulang tadi sepekap ya kalau lah. Nah itu cara nang paling bagus. Atau nah jadi duit ulun, nah duit pian nang ulun hutang semalam 20 juta ulun julung ulun pian sudah, nah ulun bari pian belain nah 2 juta dan durian sepekap karena ulun nih alhamdulillah panen durian benar. Nah itu boleh lah itu boleh, dan itu disukai oleh Allah dan Rasulnya karena membayar hutang dengan bagus tadi, dengan catatan tidak ada persyaratan sebelumnya, minta durian, minta tambahyakan misalnya labihan bayar, itu tidak ada catatan nangka itu sebelumnya, itu boleh dan itu bagus ya Sidin. Nah kemudian berikutnya, wa in halaka indal murtahini bila tafritin lam yalzamhu syai'un au bitafritin dominahu. Seandainya pang ada kasus apabila jadi Sidin nih barang gadaian itu rusak di wadah orang nang menerima gadaian, Honda PCX digadayakan, kemudian PCX-nya anak sini jajar, nah ini duitnya 15 juta, jadi PCX-nya andak di wadah orang nang mengutangi sudah. Sekalinya PCX-nya rusak, hancur gara-gara kebakaran dan tidak ada nih keteledoran kelalaian dari orang yang menggadayakan, nah maka Jasidin tidak ada wajib mengganti sedikit pun barang tadi. Adapun hutang tetap hutang, cuma PCX-nya rusak itu tidak ada kewajiban mengganti. Artinya apa? Artinya kayak ini, orang yang menerima gadaian itu dia mau hutangi 15 juta kalau ampun PCX 15 juta. Nah ketika PCX-nya tadi umpat kebakaran hancur total, maka 15 juta itu barelaan. Harga PCX berapa? 20 juta kalau 20. Apakah wajib nih nang mau hutang ini menambahi 5 juta untuk bayar PCX tadi? Wajib lah? Kada wajib, karena kada ada kewajiban mengganti karena kerusakan PCX tadi, nang kebakaran PCX tadi itu bukan karena inya. Jadi nang ini anggap lunas sudah hutangnya. Nah 15 juta tadi jadi PCX ulun tuh 20, payu pian tambahi lagi 5 juta ulun kada ada kewajiban. Kenapa? Karena ini kebakaran bukan karena kelalaian nang menghutangnya tadi. Atau karena kelalaian maka wajib mengganti rugi. Nah kalau karena kelalaian itu wajib ganti rugi. Contoh ya tadi misalnya PCX-nya diandak di rumah orang nang mau hutangi 15 juta tadi, artinya barang gadaian diandak di wadah orang nang menerima gadaian. Sekalinya karena keteledorannya, kenapa keteledorannya? Udak macam-macam ya, kalau lah mau udak gas kah, dibukanya gas, apa nih gas nih isinya jar banyu kan apa, dibukanya gas tadi bukannya nih, lalu menghidupi api lalu kebakaran. Nah ini karena keteledorannya, lalu PCX tadi tuh umpet terbakar, nang kayak apa hukumnya? Nya wajib menggantinya tuh nang kayak apa? Nya kan tadi ampun PCX ini hutang 15 juta. Nah 15 juta tuh berelaan sudah. Harga PCX berapa? 20 juta. Berarti ngarannya nang lalai tadi kada kau menjaga barang gadaian itu wajib menambahi 5 juta kepada ampun PCX tadi. Nah sampai di sini ada pertanyaan lah. Ya. Kami mohon untuk dijelaskan bagaimana pertanyaan lewat saya kemarin. Karena apa? Karena permasalahan ini sering terjadi dalam masyarakat. Contoh apalagi wayang ini terjadi grup A, grup B, grup C, grup D, dan seterusnya. Dan di grup itu berbagai macam orang yang berpendapat berbeda. Sering kita lihat bahwasanya apabila orang yang non-muslim meninggal dunia, kadang-kadang kita ini latah, kawan mengucap apa, kadang-kadang mendoakan. Padahal itu diharamkan dalam syariat Islam. Cuma tambahan saja, yang kemarin itu sampai terjadi apabila mendoakan orang non-muslim
Mm. kita dikatakan kafir. Mm. Nah ini kan menyangkut akidah, Iya. sangat rawan. Mm. Dia mungkin kalau saat itu cepat bertobat atau kembali lagi bagaimana. Yang khawatirnya ini di saat kita mengatakan almarhum Pak Paijo, sedangkan dia non Muslim, maksud kita meninggal, berarti saat itu kita dihukumi kafir kan? Iya, iya. Ini mohon serahkan kepada kita Mm. supaya apa? Supaya kita ini bukan dikategorikan dua orang kok. Ya anu apa kayak nggak mau ini kayak Pak Alina kayak ibadah. Iya. Terima kasih Guru. Silakan. Nah, jadi di dalam Al-Qur'an tuh ada di surah At-Taubah. Ayatnya tuh kayak ini. Maka nalin nabiyyi walladzina amanu ay yastaghfiru lil musyrikin walau kanu uli qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Ayat ini menjelaskan tentang Nabi ketika beliau berada di atas kuburan salah satu keluarga beliau, yang mana keluarga beliau itu mati dalam keadaan kafir. Kemudian para sahabat melihat Nabi kayak itu, lalu sahabat yang lain juga ikut-ikutan duduk di atas kuburan abahnya. Lalunya mendoakan abahnya, ya Allah berilah ampunan kepada Abah Hulun ini, ya Allah berilah rahmat kepada, padahal abahnya ini mati kafir. Nah, dari ayat ini dijelaskan oleh para ulama, barang siap, artinya dulu haram hukumnya dulu. Haram hukumnya seseorang yang beragama Islam itu mendoakan keluarganya yang sudah meninggal dunia, yang mana diyakini inya meninggal dunia dalam keadaan kafir kepada Islam. Artinya masih memeluk agamanya yang dulu, Kristen kah, Konghucu kah, atau Buddha kah, Hindu kah, itu haram hukumnya. Nah, adapun sampai derajat kafir itu tuh menurut ulun rasanya membaca itu pendapat nang lemah. Itu kalau orang misalnya sudah tahu hukumnya ini haram, sudah tahu hukumnya haram, kada boleh kita mendoakan orang kafir. Dengan sengaja kita mendoakannya, nah itu bisa menyebabkan kekafiran. Kenapa? Karena alasan yang paling utama tadi, dia telah melanggar apapun yang sudah diatur oleh Allah dalam Al-Quran. Ini kan melawan Al-Quran nih. Nah, di dalam hukum agama kita kalau melawan Al-Quran itu sudah dipastikan kafir. Nah, kemudian orang ini kalau latah tadi karena ketidaktahuankah, atau karena misalnya inya kada sengaja kah, kadang rancak kita kada sengaja ya, kalau lah ini kan innalillah wa inna ilaihi rajiun, Allahumma ghfirlahu warham, itu kan jadi setekir sudah jadi jarak. Misalnya ini bebuhan grup napa, grup bebuhan bebuhan pewalitan misalnya. Nah, bon pewalitan ini napa ada juga kalau orang Kristen ada kan yang berusaha burung walid dan sebagainya. Lalu di situ jar Pak Andre sudah meninggal jar. Andre nang mana nih? Andre yang disampit jangan bisi walid. Mas innalillahi wa inna. Lalu tak kirim napa? Innalillahi Allahumma ghfirlahu warham. Ini kan kada sengaja nih, tapi biasanya kayak itu. Nah, itu apakah terbuat di dalam hukum kafir? Kada kafir. Bilanya kada sengaja dan kada tahu gitu, nah kada hukum kafir. Tapi kalau kita sengaja, apalagi misalnya apa ini Pak Poneran jarpian kada mau ucapakan bela sungkawa ke atas kawan kita nang jadi tentara di Papua situ meninggal ini aja, padahal kafir nih ya, kalau lah kada ada bela sungkawanya kapian jar. Lalu ya ulun apa ngarannya nih, berbela sungkawa atas kematian sudah. Kenapa pian kada ada mendoakan gajar? Nah, lalu pian misalnya makno kita nih orang Islam kada boleh mendoakan orang kafir. Bilanya inya mati ya mati ya sudah tuh, bangkai ya sudah, cuma jangan menghina Jopang ya, kalau bila mati ya sudah, kada mau kayak itu jar misalnya. Nah, orang nang ini tuh langsung kafir. Kenapa? Karena ini melawan pendapat agama. Kalau misalnya karena kada sengaja, misalnya mudahan diampuni. Nah, sebenarnya mudahan diampuni itu kada boleh. Mendoakan orang kafir ini mudahan diampuni kada boleh.
Nah jadi haram. Jadi ambil amannya kita kada usah gini ya Allah, kada usah. Tapi pulanglah kita ini tidak diberitahu pulang masalahnya. Kita ini nah dari kawan kita nang Islam nih, kita tuh kada tahunya matinya tuh apakah mati kafir atau mati Islam, kada tahu kita. Mbah itu pulang apakah hanya ahli surga atau ahli neraka kada ada tahunya. Nang sudah dipastikan ahli surga ahli neraka tuh kan nabi-nabi aja. Nabi nang 124.000 nabi itu tuh pasti ahli surga berataan tuh sudah. Kemudian pulang sahabat Nabi nang 10 hikung, Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali, Abu Ubaidah, kemudian siapa lagi, banyaknya lagi. Itu 10 orang nang diberikan kabar gembira masuk surga itu sudah dipastikan masuk surga sudah. Nah selain daripada itu kita kada tahu. Nang penting bilanya ada keluarga mati Islam kita doakan mudah-mudahan diampuni. Bilanya keluarga mati kafir jangan didoakan, itu jangan ambil amannya. Jangan didoakan. Jadi intinya mendoakan orang nang bukan Islam itu mati lalu didoakan mudahannya dapat rahmat, apalagi disebut almarhum. Almarhum itu kan ya kalau lah orang yang dirahmati. Orang yang dirahmati harusnya al-mal'un, orang yang dilaknat, bukan almarhum. Jadi ketika ada orang kafir al-mal'un, bila ada orang Islam misalnya siapa Donald Trump mati itu al-mal'un disambat, Firaun al-mal'un ya Allah lah. Orang yang dilaknat, orang yang dikutuk. Kalau misalnya orang Islam hanya almarhum bukan al-mal'un. Ini apa pecangan apa nih? Pecangan berdosa kita bilanya menyambat almarhum itu berdosa kita. Almarhum siapa? Almarhum Sotejo aja. Nang anu tuh, nang Buddha, nang lancak Maharaga Wihara yang di belakang tuh jar. Wah almarhum kasihannya sidin tabrakan semalam jar. Kasihan nampang itu almalun gitu ya Allah. Nah itu. Ada lagi lah. Jadi intinya kada sampai ke kafir sebenarnya, haram aja. Asal tidak ada kesengajaan. Sengaja pun mendoakan, sengaja mendoakan itu pun kada sampai ke kafir juga, itu haram aja. Yang sampai ke kafir itu sengaja mendoakan dan menentang, nah itu yang mau kafir. Apa ini juga pendapat kita doakan aja mbak, kita mengambil pendapat Pak Pon ini sudah kedesah. Nah itu sengaja dan menentang itu yang kafir. Kalau sengaja mendoakan itu berdosa aja, tidak sengaja bang itu kada berdosa, cuma makruh. Nah itu ada lagi lah. Itu kada masuk anu pang lah, itu pegadaian tuh bagus bang tuh. Kan bubuhannya tuh ketika menerima barang kita itu kan dipeliharanya tuh ya kalau lah, dipeliharanya, dijaganya, kemudian apa kita bayar, cuman di situ kita bayar anu pang labih pang belabih ya kalau kita bayar. Nah belabihnya itu anggap niatakan tadi sebagai upah memelihara barang kita. Nah itu aman tuh, kada kena riba tuh, aman. Ya nang anu apa ngarannya nih, orang Banjar jama menggadayakan Ferrari di Pegadaian. Ulun nak menggadayakan Ferrari ulun 5 juta aja di Pegadaian sudah hai. Tulaknya ke Singapura seminggu, mbahnya datang seminggu 5 juta dibayar berapa anu 5.200.000 ya. Nah sudah 200.000 sudah. Mbah itu bawa Ferrari-nya bulik jadi bayarnya 5.200.000. Lalu kenapa jadi pian, artinya mawani menggadayakan Ferrari 5 juta aja, mbah itu 200.000 dilambihkan. Kapan lagi ya kalau kawa memarkir nang dijaga akan nurang benar, aman benar itu 200.000 aja. Amunnya pian memarkir di sewaan apa, sewaan kendaraan tuh bisa juta-juta, apalagi Ferrari ini sudah kanyang gitu nih. Jadi Ferrari ini paling kada 20 juta kita minta aja upah menjagakan. Nah itu kan ya Allah, ini 200.000 aja. Ada lagi lah, kalau ada kita berdoa lah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.
Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudak wa ba'asna mimman yusari'u fi ridak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa asaka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Wal hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.